Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Ass-agi bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ f yiwet lḥaǧa yellan très, très importante. Commenciɣ-d deg-s yakan tikkelt iɛeddan. Anida imɛelmen i d-yettelḥaqen i yettɛawanen ccɛeb. Ccɛeb i yeṭṭalben, mi ur ẓrin ara belli deffir s kra n win ay yeṭṭalben, ur yuḥwaǧ ara, yewwi lḥeqq n win yuḥwaǧen. Et donc, aṭas les questions ass-agi-nni, yiwen ma yesteqsa-d deg uqerruy-is kan akka s yini, amek i ɛacen imɛelmen-agi uqbel ad sɛun lewzinat, uqbel ad sɛun iṣurdiyen, amek i ttɛicen imɛelmen-agi-nni deg wasmi sɛan lewzinat d wasmi commencen ttɛicen. U même temps daɣen-nni, anwi ttɛawanen, anwi ttɛawanen ara, est-ce que ttɛawanen, est-ce que ttɛawanen ara, est-ce que ayen i ttɛawanen neɛlem yes, est-ce que neɛlem s wid i ttɛawanen nekkni ur neẓra ara, tigi merra ad awen-d-fkeɣ les réponses-nsent. Surtout, surtout, anida ad d-yaweḍ lweqt anida lɛebd yehlek, amɛellem-nni ur izmir ara ad t-iɛiwen. Acuɣer? Ad nwali la suite après. Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Uqbel ad wen-d-hedreɣ ɣef annect-agi-nni, bɣiɣ ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ i yellan d lɛali-s mliḥ mliḥ, tesɛa lmeɛna mliḥ mliḥ akk-ya. Anida yiwen yesɛa iṣurdiyen, lǧar-is ur yesɛi ara. Yettelḥaq-as chaque ccher yettelḥaq-as 10000. Chaque ccher yettelḥaq-as 10000. Waḥid kra n 4 snin, 5 snin, netta chaque ccher yettak-as 10000. Yiwen wass kan, idécidi-d wergaz-nni ad ibnu i warraw-is, d acu i yexdem? Iruḥ, ur yas-ifka 10000 i winna, yettak-as 5000. Ya winna lǧar-ines iruḥ ɣur-s, ini-as acuɣer, ini-as d'habitude tettakeḍ-id 10000, tura tettakeḍ-id ḥaca 5000. Ikker-d winna, ini-as zik-nni, ini-as ur d-gireɣ ara lebni i warraw-iw. Ini-as ass-agi-nni arraw-iw meqqrit, ilaq kul yiwen ad yesɛu axxam-is, ad sen-bnuɣ ixxamen, kul yiwen s uxxam-is. Donc ass-agi 10000 i yettakkeɣ. Ur zmireɣ ara ad k-kkseɣ complètement parce que ur tesɛiḍ ara, mais obligé ad k-sneqseɣ deg wayen i k-d-ttakkeɣ bac ad bnuɣ i warraw-iw. Donc, i taḍsa kan, ini-as lǧar-is, ini-as écoute, ma tebɣiḍ ad tebnuḍ i warraw-ik, ur sen-bennu ara s iṣurdiyen-iw. Tefhem-id lmeɛna-s. Lmeɛna-s yettɛawan-it, 4 snin après, yenwa d lḥeqq-is. Ur yeẓri ara deg uqerru-is belli d aɛiwen i t-yettɛawan pendant 4 ans. Ini-as, kan s ma bɣa ad tɛawenḍ arraw-ik, ur ten-ttɛawan ara s iṣurdiyen-iw. D acu d lmeɛna n wawal-agi-nni? Lmeɛna-s, à force lɛebd ad iṭṭalab ad yettwaɛawen, à force ad iqqar ttalaseɣ-asen. Donc ass-agi-nni, ad wen-d-ḥkuɣ f yiwen umɛellem, ur d-qqareɣ ara isem-is, nekki d awzellek deg Iɣzer Ameqqran, amɛellem-agi d awzellek deg Iɣzer Ameqqran, nesɛa imɛellmen deg Wawzellagen akk d Iɣzer Ameqqran, donc ad wen-d-fkeɣ lḥayat n yiwen uqbel ad yuɣal ass-agi yesɛa lewzin yettwassen partout dans le monde. Ur d-qqareɣ ara isem-is, ad d-iniɣ juste, ad t-irḥem Ṛebbi, yemmut. Asmi yella, uqbel ad ibnu lewzin-agi-ines, ixeddem d acufur deg ṣṣeḥra. Lweqt-nni n zik, akamyun ur yesɛi ara la clim. Akamyun, les coussins i fi yettɣima, akersi-nni i fi yettɣima akken yettnehhir. Tura, s uceṭṭiḍ i ttwaxedmen yerna tella la clim. Deg lweqt-nni d plastique. Ce qui veut dire, ad yawi sselɛa di Bgayet neɣ di Alger, ad tt-yawi ɣer ṣṣeḥra. Donc la chaleur n ṣṣeḥra, akamyun ulac la clim, ittekkes meskin atriku, ittekkes acemist, yettɣima akka d aɛerbuz mebla kra. Sauf que afutay-nni d plastique yerɣa, ad iruḥ meskin ad yettkakka parce que iqerḥ-it waɛrur-is, ad t-id-isserɣ plastique-nni, lkusa-nni fi yettɣima akkenni. Ad d-iwexxer, yettqerḥ-it waɛrur-is, yettqerḥ-it umgerḍ-is. Iɛyu, ad d-yaweḍ axxam. Fa ad yaweḍ ad isers sselɛa, ad d-yaweḍ axxam, ad iruḥ ad yesteɛfu. Des fois yeggan s isebbaḍen, des fois yeggan s lqecc, ur yettizmir ara même pas meskin ad yekkes lqecc i yellan f yiri-s. Donc, azekka-nni, imi ara d-yaki, ad iruḥ ar yemma-s, yettirḥem Ṛebbi, ad s-yini: "A yemma, iqerḥ-iyi waɛrur-iw, ur ẓriɣ ara d acu yellan, ur izmir ara ad iṭil lemri." Yemma-s tenna teṭṭil, d acu i d-teqqar? Tenna-k yesɛa ticelfuɣin, ticelbḍin, amek i s-d-qqaren, c'est des cloques, c'est des cloques deg waman, d rrɣa i yerɣa weɛrur-is. Yerɣa deg yiṭij, yerɣa deg plastik-nni, amek i s-qqaren, ukersi-nni fi yettɣimi akken, fi yettnehhiṛ. Yexdem annect-agi-nni, ɛyu yemma-s teqqar-as, a mmi, ruḥ ad tɛiwdeḍ d lxedma, diri-yak-tt tagi. Ini-as a yemma, dagi kan i d-ttawiɣ ciṭuḥ iṣurdiyen, sɛiɣ un projet deg uqerruy-iw, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ, donc ad kemmleɣ. Ma tewwi-d ad mmteɣ, ɣer Rebbi i tella, ma tewwi-d ad idireɣ, wa ad xedmeɣ lewzin-agi-nni, wa ad xedmeɣ aprojet-agi-nni, ncallah ad ɣ-issufeɣ Rebbi di lḥif. Et donc, argaz-agi-nni, t-yerḥem Rebbi tura, yemmut, ikemmel akkagi-nni s lxedma i ixeddem akken, malgré teɛteb. Ass-agi-nni, deg lweqt-agi-nni, ad s-tiniḍ yiwen ad ak-d-fkeɣ akamyun ur yesɛi ara la clim, truḥeḍ ad txedmeḍ di ṣṣeḥra, ad k-yini jamais. Mais amɛellem-nni, ixdem-it, wa t-iɛin Rebbi. Et donc, yuɣal yebna lewzin. Tura ur d-nhedder ara ɣef imɛellmen nniḍen, wagi, j'ai eu l'autorisation bac ad d-hedreɣ fell-as, ad d-hedreɣ ɣef lxir. Donc wiyaḍ, j'ai pas eu l'autorisation, donc ur d-heddreɣ ara, ur d-heddreɣ fell-asen. Donc argaz-agi-nni d acu i yexdem? Asmi yerbeḥ, ixdem lewzin, lewzin amenzu i yexdem, yewwi-d tamacint tamecṭuḥt, issexdam 10 lɛibad. Ḥaca 10, d ayen kan, tamacint tamecṭuḥt. Yejmeɛ iṣurdiyen, ad izenz sselɛa, wa d-yawi rrbeḥ, ad izenz sselɛa, wa d-yawi rrbeḥ. Donc, yettaǧǧa iṣurdiyen de côté, armi d asmi yesɛa aṭas, yerbeḥ aṭas iṣurdiyen, yuɣ-d tamacint nnig tinna, ce qui veut dire, au fait, ur iɛac ara s rrbeḥ-nni d-yewwi akken, ur yebni ara leḥwari s wayen i d-yewwi akken, ur yessi ara di zzhu neɣ ad iḥewwes kra. Ayen i d-ijmeɛ akken merra umɛellem-nni, iḥres iman-is, ur yeffiɣ ara les vacances, ur d-yuɣ ara ṭumubil ara s-iɛeǧben, ṭumubil la course neɣ Mercedes neɣ d acu. S iṣurdiyen ijmeɛ-iten, yuɣ-d tamacint tis snat tameqqrant, zik-nni xeddmen 10 lɛibad ar ɣur-s, uɣal yewwi-d 30 lɛibad ar tmacint-nni tis snat. Yuɣal tamacint-nni txeddem-as-d kter le produit, yuɣal yeznuzuy, yettawi-as-d le double i s-d-yettawi zik. Toujours yejmeɛ, ce qui veut dire amɛellem, uqbel ad issiweḍ ad twalim belli yettruḥ en vacances, neɣ yesɛa ṭumubilat de luxe et tout ça, c'est que iḥres iman-is, yexdem, yenɛettab pendant waḥid qrib 7 snin, 8 snin, voire 10 snin, bac ad twalim yuɣ-d ṭumubil d tajdiṭ. Ass-agi nekni gar-aneɣ, ad ixeddem yiwen ad yesɛa tacehriyet, ad iruḥ ad d-yerḍ iṣurdiyen bac ad yaɣ ṭumubil de luxe, i s ara yeddewwer, taya ẓret-iyi-d sɛiɣ ṭumubil de luxe. Alors que amɛellem-nni, il se prive du privilège-agi-nni n ṭumubil de luxe, juste bac ad yaɣ tamacint tis snat, wa d-irnu ixeddamen en plus di lewzin-nni, plus ad ttilin ixeddamen, plus ad tili la production, plus ad tili la production, plus ad tili rrbeḥ, plus ad tili rrbeḥ, plus ad yinvesti deg tmacinin nniḍen. Donc, acuɣer i wen-d-hedreɣ ɣef annect-agi-nni? Bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ amɛellem, ass-agi-nni, ixeddem ayen umi qqaren du gagnant-gagnant. Qu'est-ce que ça veut dire gagnant-gagnant? Aṭas n lɛibad i win nsell qqaren, amɛellem rebḥen f iɛrar-nneɣ. Ur cukkteɣ ara amɛellem ad yerbeḥ f uɛrur-ik, parce que ce n'est pas une obligation ad truḥeḍ ad txedmeḍ ar ɣur-s. D kečč ara iruḥen ar ɣur-s, ad s-tiniḍ ḥwaǧeɣ ixeddim, ma tzemreḍ ad iyi-tesxedmeḍ. Semmeḥ-iyi kan ma ur ttrépondiɣ ara, parce que live-agi-nni d lɛali-t mliḥ, mliḥ akya, ad twalim acuɣer ad d-yaweḍ yiwen n lweqt anida imɛellmen ur d-ttaken ara franc i lɣaci, parce que sɛan daɣen nutni ddunit, sɛan daɣen les projets, sɛan leḥwayeǧ ad tent-xedmen daɣen di ddunit. Donc, nenna-d ass-agi-nni iṣurdiyen i d-jemɛen, ass-agi ma ixeddem yiwen ar ɣur-sen, yettaɣ amelyun neɣ sin, amɛellem-nni yerbeḥ 3, 4 imelyan. C'est pas parce que yečča-yas tidi-s i uxeddam-nni, c'est parce que tout simplement le produit-nni i yeznuzuy akkenni i d-ixeddem uxeddam-nni yettawi-yas-d lfayda. Donc ass-agi amɛellem ma d agella yexdem yerbeḥ iṣurdiyen, c'est normal, parce que yenɛettab asmi yella uqbel ad yesɛu lewzin, yenɛettab deg mi d-yexdem lewzin, yenɛettab même après deg mi yexdem lewzin. Axaṭer axeddam yesɛa ccehriya-s chaque mois. Amɛellem-nni yesɛa kan lewzin-nni, izmer ad s-d-teḍru lḥaǧa, tekker tmes deg lewzin-nni, lebɛid neɣ quelque chose comme ça, ad yuɣal à zéro. Alors, ad yesɛu même des dettes. Axeddam-nni mi ara d-iḥbes lxedma, juste iḥbes-d lxedma, et ça s'arrête là. Mais amɛellem-nni yesɛa des problèmes derrière. Et donc, ass-agi-nni, bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ, il y a une différence. Ass-agi-nni, la plupart, les compatriotes-nneɣ, mebla ma nenna-d Leqbayel, neɣ ad d-nini les Algériens, peu importe. Ad d-nini, par exemple, anida lɛebd yeǧǧa-yas-d baba-s. Yeǧǧa-yas-d baba-s iṣurdiyen, neɣ yeǧǧa-yas-d axxam, neɣ yeǧǧa-yas-d. Ma yeǧǧa-yas-d axxam, d leɛtab-is yekkes i mmi-s, parce que mmi-s-nni ad ijmeɛ iṣurdiyen, mačči ad yebnu axxam, mais ad d-yaɣ ṭumubil, parce que baba-s yebna-yas axxam, mais ur s-d-yuɣ ara ṭumubil. Sauf que ass-agi-nni, llan lɛibad msakit, anida baba-tsen ur sen-d-iǧǧi kra. Donc, nutni ad ɛiwden i ddunit s wadda. Ce qui veut dire ad xedmen bac ad bnun, wa daɣen ṭumubil. Ha-tt-a, d tagi i ddunit. Donc, imɛellmen-agi, llan wid anida imawlan-nsen ǧǧan-asen-d kra, nutni kemmlen, llan kra imawlan-nsen ur sen-d-ǧǧin kra, xedmen kullec à zéro. Donc, d acu i bɣiɣ daɣen ad wen-d-iniɣ daɣen i yellan très important, ad wen-d-sekneɣ d acu umi qqaren la courbe de croissance. Bac ad teẓrem amɛellem, bac ad wen-d-uɣaleɣ anida amɛellem, il n'a pas de vie. Ur yesɛi ara lḥayat. Axeddam i ixeddmen d axeddam di lwizin-nni, yesɛa lḥayat-is. Ad ixdem f 8 n ṣṣbeḥ alamma d 5 n tmeddit, ad iruḥ axxam, ad idewwec, ad iqqim d warraw-is, ad iqqim d twacult-is, neɣ ad iffeɣ ɣer lqahwa, ad iruḥ ad idummen. Amɛellem ad ikumaṣi f 6 n ṣṣbeḥ, ur yettfakka ara arma d 10 n yiḍ. Imi ara yekcem axxam, ad yeɣli d'un coup igen. Acuɣer? Parce que ilaq ad iprépari ixeddim, la l'administration, la les transports, et cetera, llan ixeddamen, la paye, la DRH, akk, et cetera, et cetera. Annect-agi merra i yedwiren f umɛellem-nni. Tura nhedder toujours f imɛellmen, nekk heddreɣ f imɛellmen, par exemple, deg Aẓar Ameqqran. Nekk d awzellig deg Aẓar Ameqqran, d-hedreɣ f imɛellmen deg Aẓar Ameqqran d Uzellagen. Ad wen-d-iniɣ amek i ttɛicen imɛellmen-nni, amek i ttɛicen warraw-nsen, wamek i ttɛicen lɛibad, les familles, akked lɛibad i ten-yessnen. Avant ad wen-d-ḥkuɣ amek i ttɛicen imɛellmen-agi-nni, bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ umi qqaren la courbe de croissance n lewzin yesɛan. Acu umi qqaren la courbe de croissance? Ça veut dire amek ara yebnu yiwen lewzin deg zéro, ad yuɣal ass-agi d amɛellem, ad yettɛawan lɣaci, ama ḥwaǧen, ama ur yuḥwaǧen ara. Tagi daɣen ad d-nuɣal ar iḍ-a ar ɣur-s. Xedmeɣ-awen-d un petit schéma dagi. Le petit schéma, anida llan tlata les niveaux. Tebɛet-tt-id tagi, elle est très, très importante parce que ayagi xeddmen imɛellmen, xeddmen-t nutni deg lewzin-nsen, kunwi txeddmem-t deg yexxamen-nwen. Ad wen-d-fkeɣ la différence gar, au fait, il y a pas de différence gar win yesɛan lewzin d win i yettḍebbiren f uxxam-is. Win i yettḍebbiren f lewzin-is d win i yettḍebbiren f uxxam-is. Ad wen-d-fkeɣ la comparaison, ad twalim belli amɛellem-nni d kunwi, c'est presque la même chose, juste d idrimen nutni sɛan, kunwi ur tesɛim ara. Donc la courbe de croissance i d-nenna, nenna-d llan tlata les niveaux. Yella niveau zéro, asmi ara ikumaṣi yiwen ad ibnu lewzin-is. Donc le niveau moyen, wagi n'importe quel économiste ad wen-t-id-issefhem, sɛan des termes i s-id-ssefhamen, nekk ad as-wen-t-id-ssefhmeɣ s teqbaylit le plus simple possible. Bac ur s-neqqar ara taya ur nessin ara neɣ ur neẓra ara, wen-t-id-ssefhmeɣ le plus simple possible. Zemren ad ruḥen des économistes ad yi-d-inin d lekdeb ayen i d-tenniḍ, ad sen-iniɣ d'accord, sfehmet-aɣ-d kunwi amek. Nekk ssneɣ akka, ad tt-id-iniɣ akka, kunwi sfehmet-aɣ-d amek. Donc il y a trois niveaux. Il y a le niveau zéro, il y a le niveau moyen, il y a le niveau haut. Ça veut dire win yeɛlayen. Ce qui veut dire, au fait, ass-agi-nni, lɛebd, ad nefk un exemple deg cceɛb. Ass-agi yiwen yexdem le stage, ad yeffeɣ d aplombier, soi-disant. D aplombier. Et donc, ixelleṣ la formation-nni bac ad yeffeɣ d aplombier. Asmi d-yewwi le diplôme-is d aplombier, il est au niveau zéro. Atan di niveau n zéro. Ça veut dire tura kan i ikumaṣi. Yejmeɛ si ciṭuḥ iṣurdiyen, yerra-ten de côté, d acu i yexdem? Iruḥ yuɣ taḥanut, yuɣ-d le matériel bac ad ixdem d aplombier ar ccɛeb. Est-ce que yeẓra belli ça va marcher neɣ ça va pas marcher? Ur yeẓra ara, mais yenna-yas, acu ad xedmeɣ, ad tentiɣ. Donc, wid i yesɛan lewzinat di tmurt, c'est la même chose. Asmi jemɛen iṣurdiyen de côté, nnan-as, ad nruḥ ad nexdem apruji-agi. Akken i yezmer lḥal ad ɣ-d-yawi, akken i yezmer lḥal ur ɣ-d-yettawi ara. Ass-agi di ccɛeb, yiwen ad yejmeɛ iṣurdiyen, ad s-yini, ah, wah, ur ten-ttṣerrifeɣ ara, parce que s ddreɛ i ten-id-jemɛeɣ, ass-agi nekkini ur kkateɣ ara amek ara ten-sruḥeɣ kan akka kan. Donc, ttaggaden, sɛan iṣurdiyen, sɛan des bonnes affaires, mais jamais d'investir deg les affaires parce que ugaden ciṭuḥ-nni i d-jemɛen akken, ad sen-iruḥ. Ur sɛin ara lkuraj. Wid i yesɛan akka lewzinat, ur ttinvestiyen ara, soi-disant, 100 melyun, 500 melyun. Ttinvestiyen, c'est des milliards. Ça veut dire, ayen yesɛa netta d ciṭuḥ, d wayen ara s-d-tefk lḥukuma d aṭas. Donc, pour, c'est des milliards. Bac ad iruḥ ad idémarrer lewzin-nni, yesɛa yakan de base, c'est des milliards de dettes. Tagini, ccɛeb ur ttwalan ara. Ttwalin juste ass-agi amɛellem yesɛa des milliards, ma ur ẓrin ara belli uqbel ad yebdu lewzin-is yesɛa akridi les milliards deffir. Donc, win ay ixedmen akken taḥanut, par exemple, la plomberie, nenna-d ad idémarrer deg zéro, s deg ar tahda, ad yaɣ soi-disant sselɛa, ad yaɣ yiwet lḥaǧa, soit par exemple 10000. S 10000-nni, ad ixdem akka, ad tt-yeznez, ad yawi, par exemple, 5000 de plus. 5000-nni, ad yaɣ waḥid 20, am tigi. Ad tent-izzenz, wa d-yawi encore d lfayda. À partir de là, ad naweḍ ar ccɛeb-nni yeqqaren akken imɛellmen ur ttɛawanen ara. Tura ar din ara d-nekcem. Tura ass-agi amɛellem, acuɣer lḥukuma, par exemple, dans le monde entier, anida l'entreprise, imi ara tettwaxleq, par exemple, la première année, ur tettxelliṣ ara les impôts. Parce que yuɛer bac ad tessedduḍ le commerce-nni i yexdem akken lɛebd. Am wakken ad truḥeḍ ad tebnuḍ axxam, d acu i yuɛren? Mačči d leḥyuḍ d lqermud i yuɛren, yuɛer lsas. Ilaq ad tɣzeḍ, ilaq ad txedmeḍ ssiman, ilaq ad txedmeḍ uzzal, ilaq ad txedmeḍ la chape, ilaq ad d-tawiḍ itrakturen, ilaq ad d-tawiḍ les bétonnières, ilaq ad d-tawiḍ ixeddamen, et cetera. Donc, d lsas i yuɛren. Donc, lḥukuma, le monde entier, ẓran belli d lsas n uxxam i yellan important, yeɛni i yuɛren bac ad yettwaxdem. D acu i xedmen? Nnan-asen, kunwi, lsas-agi, nefka-yawen-t mbaṭel. La base, truḥem ad tdimarim un commerce, aseggas amenzu, tinvestim iṣurdiyen, treḍlem-d iṣurdiyen, donc nekni ur ken-ntabaɛ ara, ur d-nini fket-aɣ-d iṣurdiyen. Sauf que aseggas, xedmet-d ma tebɣam, c'est des milliards, ur tettakem ara un centime. À partir de la deuxième année, din ad d-fken les impôts. Ad nuɣal ar tagini, nuɣal ar tagini. Et donc, nekni ass-agi tura di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Leqbayel. Ass-agi d acu i nettwali? Nettwali yiwet lḥaǧa kan. Nettwali amɛellem yesɛa iṣurdiyen. Mi ccic, init-iyi-d, anwa deg-wen i s-innan amek i yettɛic umɛellem imi ara d-iffeɣ di lewzin-is? Yiwen ma yeẓra. Nekk ad awen-d-iniɣ, mais avant awen-d-iniɣ tagi, ad wen-d-uɣaleɣ qbel ar l'investissement. Donc, nenna-d, ad idémarrer di zéro, ad yaɣ sselɛa, ce qui veut dire que sselɛa-nni ad d-yawi lfayda, nenna-d, ur ittruḥ ara en vacances, ur ittruḥ ara ad yaɣ ṭumubil de luxe, ur ittruḥ ara ad iruḥ ad ixeddem les fêtes neɣ quelque chose comme ça. Iṣurdiyen ad d-ikecmen, ad ten-iger ar da, ad ten-ijmeɛ. Iṣurdiyen ad t-ikecmen, ad ten-ijmeɛ, ad ten-ijmeɛ, ad ten-ijmeɛ. D acu ara sen-ixdem iṣurdiyen-nni? Iṣurdiyen-nni, akka i wen-d-nniɣ, Dda Muḥend, i t-iṛḥem Ṛebbi, izwar s tmacint d tamecṭuḥt, xeddmen 10 ixeddamen, s iṣurdiyen i yejmeɛ akkenni, ur d-yuɣ ara ṭumubil de luxe, neɣ ad yebnu, neɣ ad iruḥ ad iḥewwes, neɣ ad iruḥ à les voyages, iḥeṛṛem iman-is, ijmeɛ-iten. Asmi yesɛa iṣurdiyen, yerna-d ciṭuḥ lkridi deg la banque, yuɣ-d tamacint tameqqrant. Ce qui veut dire, zik xeddmen 10 lɛibad, asmi d-yuɣal tamacint tameqqrant, xeddmen 30 lɛibad. Ce qui veut dire, yerna-d, yekkes-d 20 medden de plus deg chômage, yeger-iten-id ar daxel lewzin bac ad xedmen. Ass-agi, ad wen-poser une question. Ass-agi-nni tura amɛellem, par exemple, i yellan d awezlig deg Iɣẓer Ameqqran. Puisque d awezlig deg Iɣẓer Ameqqran, d hḍar ɣef awezlig-nni deg Iɣẓer Ameqqran. Imagine ass-agi tura umɛellem i yellan di lewzin. Ṭṭfet-d n'importe quel lewzin i yellan dinna. Wid i yettɛicen di Lbirat, Tizi Wezzu, Aqbu, Tazmalt, Larebɛa n At Yiraten, peu importe, ṭṭallet akk imɛellmen-nwen. Imɛellmen merra, ad n-tafeḍ démarrin deg zéro, wwḍen ass-agi-nni ar 99, ur wwiḍen ara ar 100, wwḍen ar 99. Ad teṭṭleḍ belli démarrin s tmacinin timecṭaḥ, uɣalen sɛan timacinin timeqqranin. Ad twaliḍ zik sɛan akamyun, yiwen ukamyun, uɣalen sɛan 10 ikamyan. Amek i xedmen annect-agi-nni? C'est parce que iṣurdiyen-nni ttaǧǧan-ten deg rrif akken ara d-aɣen akamyun, ad s-d-yawi akamyun nniḍen, akamyun ad s-d-yawi akamyun nniḍen. Tura ass-agi-nni, imi ara neṭṭalay tura ccɛeb, par exemple, ccɛeb ad qqaren, ma uḥwaǧeɣ, c'est pas grave, ẓriɣ bac llan imɛellmen ad yi-d-fken. Ma d agla ass-agi, amɛellem yesɛa yiwen ukamyun, deg ddehn-is ad yejmeɛ iṣurdiyen bac ad d-yaɣ akamyun wis sin. Ma d agla llan lɣaci ttruḥun qqaren-as efk-aɣ-d iṣurdiyen parce que nuḥwaǧ. Ce qui veut dire, au lieu ad yaɣ yiwen ukamyun, ad iqqim toujours deg yiwen ukamyun. Ur d-ittaɣ ara akamyun wis sin, parce que azal-is ara d-yaɣ akamyun wis sin, yefka-t i ccɛeb parce que ḥwaǧen. Donc, ass-agi-nni, amɛellem, ad d-uɣaleɣ tura i wayen i wen-d-nniɣ zgelli. Nniɣ-awen-d amek i yettɛic umɛellem uqbel ad yesɛu lewzin. Nniɣ-awen-d amek i yettɛic umɛellem deg mi yesɛa lewzin. Tura ad wen-d-iniɣ amek i yettɛic umɛellem deg mi d-kumaṣin kecmen-d iṣurdiyen, yestabilizi lewzin-ines. Ass-agi imɛellmen ur tteffɣen ara ar berra. Ass-agi imɛellmen ur ttḥewwisen ara ad swen leqhawi am nutni am medden merra deg leqhawi merra. Jamais ad ten-twaliḍ. Acuɣer? Mačči d aḥsab i ḥesben iman-nsen. Ur ḥsiben ara iman-nsen. C'est parce que tout simplement, c'est la question que vous vous êtes jamais posée. Jamais tpozim la question-agi deg uqerray-nwen. Ad s-tinim, acuɣer amɛellem ur d-itteffeɣ ara ad isew lqahwa am nekni? Acuɣer arraw-is jamais nẓerr-iten? Cic, afet-iyi-d acuɣer arraw-is ur ttḥewwisen ara. Deg Iɣẓer Ameqqran, neɣ deg Uzlagen, neɣ deg Uqbu, neɣ deg Alger, neɣ imɛellmen n Tizi Wezzu, arraw-is daɣen ur ttḥewwisen ara. C'est rare deg win ara tafeḍ. Sauf que ass-agi-nni, ur d-fkeɣ juste yiwet, gar-tt tagi uqerrawin, parce que tagi ur tt-teẓrim ara. Amɛellem, ad d-nuɣal toujours ar umɛellem-nni wen-d-nniɣ akken i t-iṛḥem Ṛebbi, anida lewzin asmi yerfed iman-is, uḥwaǧen 100 ixeddamen, deg lewzin-nni xeddmen 120 ixeddamen. 20 ixeddamen de plus ur ten-uḥwaǧen ara din. Mais xeddmen daxel lewzin-nni. À votre avis, acuɣer i xeddmen din? Normalement, kunwi tesɛam taḥanut, tuḥwaǧeḍ yiwen kan ara yezzenzen, ur tettawiḍ ara tlata rebɛa medden ara yeznuzuyen, wa sen-tefkeḍ amelyun, amelyun, amelyun. Akkagi, mi amɛellem-nni ad tafeḍ yerna-d 20 medden, 20 i yellan daxel lewzin-nni xeddmen, alors que ur ḥwaǧen ara. Ad wen-d-iniɣ deg waten ilan 20-nni. 20-nni d yiwen, d lkuzan n umɛellem, a s-yini leɛnaya-k mmi yeɣra, yeffeɣ-d di lkuliǧ, ulac d acu ara yexdem, ma ɣas ad ixdem, ma ɣas ad ixdem ar ɣur-k. Amɛellem-nni ad isetḥi parce que d mmi-s n umeddakel-is. A s-yini, awi-t-id maɛlic. Ad iɛeddi axxam, ad yaweḍ ar tmeṭṭut-is, zeɛma ad ssers ad yečč neɣ je ne sais pas quoi, a s-tini, atan truḥ-d Nna Faṭima neɣ Nna Jjiga neɣ amek i s-qqaren, attan yelli-s, wellah ar teḥṣel, ur sɛin ara msakit, et cetera. Tettqellib akka lxedma, ma xas akka s-d-tafeḍ akkagi, ayen kan. Ccix n umɛellem-nni a s-yini, d'accord, awi-tt-id. Ass-agi ad iffeɣ mmi-s umɛellem ad iruḥ ar lqahwa ad isew un café am netta am medden, ad s-d-zzin tlata rebɛa medden. À chaque pas, chaque mètre ara yexdem ad t-id-iḥbes yiwen, leɛnaya-k ttqellibeɣ lxedma, leɛnaya-k uḥwaǧeɣ iṣurdiyen i waya, leɛnaya-k uḥwaǧeɣ lxedma, leɛnaya-k uḥwaǧeɣ lxedma. Ce qui veut dire netta ad yenneḥcam parce que d lɛibad i yessen. Donc d acu ara yexdem? Ad s-yini, maɛlic ruḥet-d. Hatah, acuɣer? Dda Muḥend i t-iṛḥem Ṛebbi, lewzin-is, normalement, laqen-as 100 medden, issexdem 120 medden. 20 medden de plus. Ikker-d le directeur financier dinna, yenna-yas, écoute, yenna-yas 20-agi, yenna-yas d wagini i yezmer ad ɣ-sruḥen l'équivalent ukamyun wis sin. D acu i d-ikker Dda Muḥend, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-yas, je préfère ur d-ttaɣeɣ ara akamyun wis sin, wa ad waliɣ lɛibad lethan-d d dderya-nsen akked lxalat-nsen, ur ttruḥun ara ad ttakren, ad ttɛerrin medden deg iberdan. Tfehmem-iyi-d? Donc, d tigi merra ur neɛlim ara nekni. Anida amɛellem ass-agi ur yezmir ara ad iffeɣ ar berra, xaṭer ad iffeɣ chaque lmitr ad t-id-iḥbes yiwen. Uḥwaǧeɣ ixeddim, uḥwaǧeɣ ixeddim, mmi yeḥwaǧ ixeddim, aḍeggal-iw yeḥwaǧ ixeddim, yelli teḥwaǧ ixeddim, tameṭṭut-iw teḥwaǧ ixeddim, nekk ḥwaǧeɣ ixeddim. Donc, ad s-yini ala, ad tafeḍ ad t-id-inɛel deffir, ar wezin i yesɛa ur yezmir ara yesbuci. Donc, ur ẓrin ara medden belli mačči ḥaca weḥd-s i yeddumandi bac ad yexdem dinna. Aṭas i sen-ittdumandin. C'est pour ça, ass-agi, amɛellem n lewzin ur yesɛi ara lḥayat, ur yesɛi ara. À part ma yeffeɣ à l'étranger, peut-être ad iɛic ciṭuḥ, neɣ je ne sais pas quoi. Tura ad nuɣal ar yiwet lḥaǧa i yellan très importante. Nenna-d, lewzin, ma yejmeɛ iṣurdiyen, axaṭer, ad wen-d-fkeɣ juste un exemple simple, un exemple très simple. Anida nekk hedreɣ d mmi-s n yiwen umɛellem, anida yeḥka-yi-d des choses, même nekk ur tent-ɛlimeɣ ara. Atan c'est pour ça i wen-d-qqareɣ tura nekk ass-agi, ahat d acu i iḍerrun. Inna-k, iruḥ-d yiwen n lɛebd. Neqqar ara d acu-t, ma d argaz d tameṭṭut neɣ d argaz, neɣ. Inna-k yesɛa une maladie qui est apparente, ça veut dire la maladie-ines tettbin, tettṣalla akka tettbin. Inna-k iruḥ-d ar ɣur-i nekk. Yenna-yi-d, voilà, problème-agi-inu, atan tettwaliḍ, ma tzemrem ad yi-tɛiwnem ad t-soigniɣ. Inna-k ṭṭaleɣ-t kan, inna-k direct iqerḥ-iyi wul-iw, direct nniɣ-as, d'accord, acḥal i tuḥwaǧeḍ bac ad t-soigniḍ? Yenna-yi tant, inna-k refdeɣ-d nniɣ-as, ha, ruḥ ad t-soigniḍ. Inna-k, je me suis même pas renseigné ad ẓreɣ ma d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb, neɣ yeḥwaǧ, neɣ yeḥwaǧ ara, neɣ isoigni kan, ur isoigni ara, neɣ la maladie-nni, est-ce que tettwasoigni neɣ ur tettwasoigni ara. Inna-k, iqerḥ-iyi lḥal kan fkiɣ-as. Inna-k, aseggas après, yuɣal-d lɛebd-nni ar gma, iruḥ ar ɣur-s, ini-as, twalaḍ lehlak-agi-inu? Iba leɛnaya-k ɛiwnet-iyi, amek ara soigniɣ iman-iw, parce que c'est très important, ha-t-a amek, ça risque ad ikemmel. Ini-k gma daɣen, iṭal kan, ah, way, walakin ça va pas. Acḥal i teḥwaǧeḍ? Ini-as tant, ini-as, ha, ruḥ ad tsoigniḍ akka, ɛina Rebbi. Ini-k, sauf que nekki xedmeɣ lxir i Rebbi. Ini-k gma ixdem lxir i Rebbi, mi d-newweḍ axxam, yenna-yaɣ-d. Ini-k akken i d-yenna akkenni, atan yewweḍ-d flan. Iruḥ-d ar ɣur-i, issken-iyi-d, sekneɣ akk, ẓriɣ akk d acu i yesɛa. Ini-as iɣaḍ-iyi, ini-as fkiɣ-as tant. Ini-k après nniɣ-as, ḥbes kan, mačči d flan? Ini-as oui. Ini-as mi iruḥ-d ilindi ɣur-i, yeṭleb-iyi-d fkiɣ-as. Ini-as ah bon? Ini-as nekk ur yi-d-yenni ara belli nefka-yas yakan. Ini-as yerna renseigniɣ-d belli lehlak-nni i yesɛa akken ur yettwasoigni ara. Ce qui veut dire lɛebd-agi, il a joué sur son handicap, neɣ f lehlak-nni-ines, bac ad yawi kter n wayen i ilaq ad yawi. Ce qui veut dire, yiwen gma-s yefka-yas, gma-s nniḍen yerna-yas, ce qui veut dire yekkes-as lḥeqq-is i win i yuḥwaǧen akken d ṣṣeḥ, au même temps daɣen-nni yekkes lḥeqq-is i ukamyun-nni wis sin i yezmer ad d-yaɣ umɛellem-nni, wa d-isbuci acifuṛ, neɣ ad d-yernu mécanicien, ad d-yernu axeddam, i s ara ttruḥun daxel ukamyun-nni ad ttlibriyin sselɛa. Donc, ha-t-a les problèmes i sɛan imɛellmen, ur d-heddren ara. Ass-agi ma amɛellem ihder-d ad d-yini fkiɣ-d, as-yini, oh, yettzuxxu, yefka-d tura yettzuxxu. Ass-agi amɛellem ur yezmir ara ad iɛiwen, lɣaci as-qqaren, ayu, d amɛellem yernu ur yezmir ad iɛiwen, yerɣa. Ur ṭṭalin ara d acu i ttɛicen imɛellmen-nni. Ur ṭṭalin ara d acu i ttɛicen, d acu le crédit i sɛan, d acu d les impôts i ttxelliṣen. Ur ẓrin ara, ẓran yiwet lḥaǧa kan, ẓran juste d acu i zemren ad d-awin d iṣurdiyen deg umɛellem-nni. Tagi nehder-itt-id f imɛellmen. Ad wen-d-rnuɣ daɣen yiwen un autre cas, yeḥka-yi-d yiwen daɣen-nni, anida ixeddem di lewzin-nni, il est patron deg lewzin-nni, anida ixeddamen-is, netta ḥnin, ḥnin meskin, ḥnin mliḥ. Ad d-iruḥ uxeddam ar ɣur-s, ad s-yini, terbeḥ yelli le bac, wallah bɣiɣ ad s-xedmeɣ une petite fête, ma tzemreḍ i tefkeḍ 30, 40 melyun. Ad s-yini, hax. Ad d-iruḥ wayeḍ ad s-yini, ah, la bɣiɣ ad ceyyɛeɣ mmi ad iɣer ar Fransa, rran-as-d, wala yuḥwaǧ 10 imelyan. Hax. Ad d-iruḥ wayeḍ ad s-yini, ah, justement, la irbeḥ mmi l-BEM, hax. Waxeddam nniḍen ad d-iruḥ ad s-yini, ah, nekk la ḍehhreɣ-as i mmi, la ruḥ ḥwaǧeɣ ma tzemreḍ i tɛiwneḍ akka ciṭuḥ. Hax. Ce qui veut dire, au fait, axeddam neɣ ccɛeb ur ttmeyyizen ara, ad imeyyez netta amek ur ixesser ara iṣurdiyen, mais ma yeẓra anda ara d-yawi iṣurdiyen gratuit, il va pas faire attention à la dépense. Ce qui veut dire, ma d netta ara ixellṣen, ɣlayet. Ma d lbeɛḍ nniḍen ara s-d-yefken, maɛlic. Ass-agi amɛellem-agi, alukan ad s-yini, ur k-d-ttakeɣ ara, a gma ɛziz, akken i tesɛiḍ akken mmi-k yerbeḥ, i sɛiɣ mmi yerbeḥ, akken tesɛiḍ yelli-k truḥ ad tɣer, i sɛiɣ yelli ad truḥ ad tɣer, akken i kečč d axeddam, ttelḥaqeɣ-ak-d iṣurdiyen, ttelḥaqeɣ-ak ccehriya-k, ttelḥaqeɣ-ak des primes, ɛic s wayen tesɛiḍ, ur tezmireḍ ara ad tɛiceḍ s wayen ur tesɛiḍ ara. Donc ass-agi-nni, nekkni nger imɛellmen n tmurt n Leqbayel, deg yiwet tḥeṣṣalt anida ils sont obligés ad ɛiwnen, ma ur ɛawnen ara d yir lɛibad. Donc anwi d yir lɛibad tura? D imɛellmen-agi ad d-yaweḍ lḥal anida ur zmiren ara ad ɛiwnen, neɣ d ccɛeb i yeṭṭalaben malgré ur yuḥwaǧen ara? Ur d-neqqar ni d imɛellmen, ur d-neqqar ni d ccɛeb. Sauf que ass-agi-nni, yiwen ma iger iman-is deg umkan umɛellem. Ass-agi amɛellem iger iman-is deg umkan umuḍin, deg umkan n win ur nesɛi ara, deg umkan n win ur nxeddem ara. La preuve, c'est que yettɛawan wid ihelken, yettɛawan wid inṭerren, yettɛawan ixeddamen-is, yettak-asen-d les primes, même s'il n'a pas à donner de primes ni quoi que ce soit, mais yettɛawan. Donc amɛellem yettili deg umkan n ccɛeb, ccɛeb ur ttilin ara deg umkan n umɛellem. Ccɛeb, à partir de quel moment ara yili deg umkan n umɛellem? À partir du moment anida yeṭleb-as lḥaǧa ur s-d-yefki ara, s-iqqar, ah, ur d-yefki ara, ur d-yefki ara, ur d-yefki ara. Ya wladi, une société bac ad tdéveloppi, ilaq ad yili chacun ad yesɛu une responsabilité individuelle et la responsabilité collective. La responsabilité individuelle, amɛellem-agi deg lewzin, bac ad idéveloppi lewzin-is. Ad nṭil tura lewzinat deg Ɣezr Ameqqran. Llan tlata neɣ rebɛa lewzinat deg Ɣezr Ameqqran, voire même xemsa. Ass-agi-nni ad teẓreḍ, il y a waḥid 20 ans en arrière, ad tafeḍ lewzinat-nsen d imecṭaḥ. Ass-agi-nni lewzinat-nsen d imeqqranen. Acuɣer i d imeqqranen? Ass-agi-nni ur ṭṭalayen ara kan parce que jemɛen-d ciṭuḥ deg wayen i zenzen, mais ass-agi-nni ayen les économies i d-xedmen deg wayen zenzen, une partie fkan-tt i ccɛeb. Donc la partie nniḍen i s ara d-aɣen akamyun, puisque fkan-t i ccɛeb, d acu ara xedmen? Ad ruḥen ad d-reḍlen iṣurdiyen. Est-ce qu'à votre avis, amɛellem imi ara iruḥ ad d-irḍel iṣurdiyen, est-ce que ixeddem-d un live di Facebook, ad d-yini, a wladi, atan reḍleɣ-d 10 milliards, par exemple, 10 milliards, bac ad développiɣ lewzin-iw? Non. Amɛellem ass-agi-nni iṭṭef aqemmuc-is, ur izmir ara ad yehder. Ur izmir ara ad yehder gar ccɛeb-iw i yellan assisté. Ça veut dire assisté, ça veut dire nekki uḥwaǧeɣ, efk-iyi-d. Donc ass-agi-nni sfehmeɣ-awen-d belli mačči ḥaca win i ihelken i yeṭṭalaben iṣurdiyen i umɛellem, mi yeṭṭalab daɣen win ay iruḥen daɣen mmi-s ad iɣer di l'étranger, winna i d-terwi tmeṭṭut-is, winna i d-irbeḥ lbak warraw-is, winna i yebɣan ad d-yaɣ aserwal. Ce qui veut dire ass-agi amɛellem ur yesɛi ara tamɛict anida ad yeffeɣ ar berra, ad t-id-ṭṭfen 10 medden, 20 medden, ur yettaweḍ ara ar wanda yebɣa akken ad iruḥ, ḥaca ma irekruti-d 10, 20 medden. Ass-agi-nni, di lewzin, ufan-d un système anida kksen les problèmes f iqerray-nsen, parce que ḥninit, parce que ttɛawanen lɛibad mi ur ten-nettwali ara. Ass-agi xedmen-d la DRH, ça veut dire directeur des ressources humaines. Ce qui veut dire, tella un service i yettsukipin n wid ihelken. Zik-nni, ad s-yini ur helkeɣ, ad s-yini acḥal i teḥwaǧeḍ, ha, ruḥ. Asmi yufan belli lɣaci wwin iṣurdiyen, mačči i les soins wwin-ten bac ad xedmen autre chose, dinna nnan-as, aḥbes. Tebɣiḍ ad teṣwanyiḍ, awi-yi-d les factures, ad ak-d-xellṣeɣ les factures-ik. Ha-tt-a. C'est pour ça tura, la plupart n ccɛeb. C'est pour ça i wen-d-nniɣ ruḥet ad txedmem des associations. Amɛellem ma yefka-yawen-d iṣurdiyen, d'ailleurs akken i d-yenna yiwen, ini-ak lewzin ilaq ad yesɛu une trésorerie. La trésorerie, ça veut dire c'est de l'espèce. Ça veut dire même ffɣen iṣurdiyen-nni ur ttjustifiyen ara dans la comptabilité. C'est pas parce que ass-agi amɛellem yesɛa iṣurdiyen que ad ijjer iṣurdiyen-is akken yebɣa. S kra iṣurdiyen i d-ikecmen ar lewzin ttɛeddayen-d f le comptable. Le comptable-nni kecmen-d 10 milliards, par exemple, ilaq ad yaf 10 milliards. Ur izmir ara mmi-s n umɛellem ass-agi-nni ad iruḥ ar les 10 milliards-nni, ad d-irfed 10, je sais pas moi, 1 milliard, ad ixdem akka ad iruḥ ad ten-iṣerref i netta. Non, malgré d lewzin-is. Mais il n'est pas libre de faire ce qu'il a envie de faire. Après, c'est toutes des procédures, et cetera. Ad wen-d-uɣaleɣ ar yiwen le système, anida i wen-d-qqareɣ deg ucḥal taygi, ur nekkart ara d acu wen-d-tefka lḥukuma. Fehmit? Ad wen-d-sfehmeɣ acuɣer. Lḥukuma daɣen i Lezzayer. Lḥukuma n Lezzayer txeddem c'est du gagnant-gagnant. Am umɛellem. Par exemple, Dda Lḥaǧ ixeddem aman, asmi yexdem lewzin-nni, icréer-d des petites et moyennes entreprises. D netta i t-id-icréer. Ccɛeb ad iruḥ ɣur-s, ad s-yini ḥwaǧeɣ, ad s-yini ḥbes ur k-ttakeɣ ara, mais ax, ad k-zzenzeɣ tiqraɛtin n waman moins cher, ruḥ zzenz-itent plus cher. Ce qui veut dire, iɛawen lɛebd ad yerfed iman-is s yiman-is. D tagi umi qqaren, ne me donne pas de poisson, apprends-moi à pêcher. Ad s-yini yiwen uḥwaǧeɣ, ur k-ttakeɣ ara, ax, ruḥ ad tezzenzeḍ. Ad teẓreḍ d acu i d lqima, l'investissement iṣurdiyen-ik, di mi ara tezzenzeḍ, amek ara ten-id-trebḥeḍ. Ce qui veut dire, aṭas n lɛibad i yuɣen aman, ruḥen zzenzen-ten, rebḥen. Et donc, ass-agi-ni, a wi yufan, ccɛeb merra ad irfed iman-is. D-uɣaleɣ ɣer lḥukuma. Lḥukuma, c'est du gagnant-gagnant. Nniɣ-awen-d lḥukuma n Lezzayer tefka-d i lɣaci, d acu i tefka? Tettak-d i tmurt n Yiɛraben. Puisque teqqarem Aɛraben, tettak-d i tmurt n Leqbayel, teqqarem ur d-tettak ara i tmurt n Leqbayel. Ur d-ssefhameɣ d acu d la différence gar tamurt n Yiɛraben d tmurt n Leqbayel. Lḥukuma, imi ara d-tefk iṣurdiyen i ccɛeb, nenna-d, tefka-yasen-d uɣen d ifurguyen bac ad xedmen transport, tefka-yasen-d bac ad xedmen tiḥuna, tefka-yasen-d bac ad xedmen des entreprises, des coopératives, tefka-yasen-d itrakturen, tefka-yasen-d leqwaɛi, tefka-yasen-d iṣurdiyen en espèces. Ruḥ, bnut. Lezzayer, d acu i terbeḥ? D acu i terbeḥ Lezzayer? Terbeḥ mecka ara ixeddem lɛebd, parce que mi ara ixeddem lɛebd, yettxelliṣ des impôts. Ass-agi-ni neẓra lḥukuma n Lezzayer, nutni i yeṭṭfen le port, nutni i d-yettawin sselɛa. Ce qui veut dire ass-agi-ni, lḥukuma ma tefka-d iṣurdiyen i ccɛeb, ccɛeb xedmen lkumirs-nni, ggaren-d iṣurdiyen. Lḥukuma d acu i terbeḥ? Terbeḥ deg les impôts, terbeḥ daɣen deg sselɛa-nni d-tettawi deg l'étranger, znuzuy-iten i tḥuna-nni. Wagi d-nenna, imɛellmen di tmurt n Leqbayel, par exemple, anida sɛan sselɛa, znuzayen-tt, lɛibad ttaɣen sselɛa-nni, znuzayen-tt, rebbḥen. C'est du gagnant-gagnant. Ass-agi d acu la différence i yellan gar tmurt n Yiɛraben d tmurt n Leqbayel? Ass-agi tamurt n Yiɛraben xedmen akk tafellaḥt, tamurt n Leqbayel ulac. Donc, ass-agi, lḥukuma n Lezzayer tettelḥaq iṣurdiyen, c'est pour ça selleɣ nekk aṭas n lɛibad i yeqqaren, Iɛraben ttelḥaqen-as idrimen, Leqbayel ur sen-ttaken ara. Oui, oui. Parce que Lezzayer, mecka ara tefk iṣurdiyen, neɣ mecka ara tefk itrakturen i ṣṣḥab, par exemple, Iɛraben, xeddmen tafellaḥt, sproduiyen-d lxeḍra, lfakya, znuzuyen-tt, rebḥen iṣurdiyen, ttxelliṣen les impôts, wa ttaɣen-d f l'importation n lḥukuma. Tamurt n Leqbayel, ma ɣlin f lifurgu, ad ɣlin merra f lifurgu, ad sen-nefk itrakturen bac ad ruḥen ad xedmen tafellaḥt, rran-tt ttawin ṛṛmel akk, ttawin akk lparpan akk, et cetera. Ce qui veut dire, atraktur, ma ikerrez, yettak-d lxeḍra, yettak-d lfakya, ad tezzenzeḍ, lḥukuma terbeḥ les impôts. Ass-agi atraktur, ma yella yettawi ṛṛmel, yettawi lparpan en espèces, lḥukuma ur trebbeḥ kra. Ce qui veut dire, amɛellem, ad nini tura deg Iɣzer Ameqqran, soi-disant, yiwen deg yimɛellmen deg Iɣzer Ameqqran, yeṭṭef-d tlata, rebɛa deg Wawzellagen, par exemple. Ad s-inin, écoute, kečč tuḥwaǧeḍ Ax ad k-d-fkeɣ lḥaǧa-agi, ruḥ zzenz-itt. Ma walaɣ teznuzuyeḍ bien, ad ak-d-rnuɣ. Ma twalaḍ teznuzuyeḍ ara, ur k-d-rnuɣ ara. C'est comme ça que ça marche. Ass-agini, argaz deg uxxam, ma yesɛa mmi-s, ad s-ittelḥaq iṣurdiyen, ad s-yini: "A mmi, ad k-d-fkeɣ iṣurdiyen, ad k-d-fkeɣ akka, ḥader, nekk s ddreɛ i ten-id-wwiɣ. Donc, a mmi, xdem bac ad d-tawiḍ s yis-sen iṣurdiyen. Ma walaɣ-k d aqemmer i tettqemmireḍ iṣurdiyen-nni, neɣ ad truḥ tṣerfeḍ-ten n'importe où, ma acu k-d-fkeɣ." Akka i txeddmem daxel deg uxxam-nwen. Akka i xeddmeɣ daxel deg uxxam-iw. Amɛellem ara ixeddem d mi ixeddem, akka i ixeddem. Lḥukuma, c'est la même chose. Plus ccɛeb ad d-rebḥen iṣurdiyen ad xedmen di commerce, plus lḥukuma ad terbeḥ idrimen. Ce qu'on appelle du gagnant-gagnant. Ass-agi ur teqqim ara deg tinna, lḥukuma tettak-d i Yiɛraben, nekkni ur ɣ-d-tefki ara. Ass-agi lukan ad neṭṭil Iɛraben, ad s-nini, kien neqqar akkenni d iɛeggunen, d ifellaḥen, d'ailleurs, une petite blague entre parenthèses, anida tlata tuǧar xedmen une coopérative, xedmen tafellaḥt, sɛan 404 bacir. Umbeɛd yedda lḥal anida rebḥen, uɣen-d Mercedes. Ɛeddan f yiwen ubaraj, ufan la police dinna, ixdem akka i upulis-nni, iṭṭal-iten, ini-as: "Kunwi d tajrin, neɣ xaṭi?" Itweḥḥed winna, ini-as: "Yuhu", ini-as, "zik-nni nettlusu aɣejjar akkit itu, et cetera, tzemreḍ ad ɣ-tɛeqleḍ. Ass-agi aql-aɣ s Mercedes, s ukustim, s ukustim akkit itu, amek i ɣ-tɛeqleḍ nekkni d ifellaḥen d tuǧar?" Ini-as: "Parce que aql-aken deg tlata yid-wen deg Mercedes ar zdat. Ça veut dire mazal leɛqel, yani 404 bacir deg tlata yid-sen ar zdat." Donc Mercedes daɣen, c'est la même chose. Donc, a wladi, ass-agi, l'investissement est très important. Ass-agi-nni, lɛebd, ma yehlek, Allah ɣaleb, lḥaǧa ur yezmir ara, dinna yezmer ad yeṭleb, ad yettwaɛawen. C'est pour ça wen-d-nniɣ, une association, c'est comme une entreprise. L'association ass-agi, kunwi, ur s-tezmirem ara ad d-créem l'association, et pourtant, juste d les documents. Amɛellem-nni i tettrajum akken ad awen-d-yefk, ixdem-d des crédits de combien de milliards? Ur iẓri ara ça va marcher neɣ ça ne va pas marcher. Acu i yexdem? Il a investi. Iruja 10 snin bac ad d-tekcem lɣella, le bénéfice. Donc ass-agi yerbeḥ, yettelḥaq-awen-d. Kunwi bac ad txedmem une association neɣ un comité de village, yuɛer-awen. Et donc ass-agi, le fait que ur tezmirem ara ad txedmem une association, ad tettuɣalem ar umɛellem-nni, awi-d fk-aɣ-d, awi-d fk-aɣ-d, awi-d fk-aɣ-d. Amɛellem ad iḥḍer un moment anida nekk hedreɣ d lɛebd, d mmi-s n umɛellem, anida nniɣ-as amek, yenna-d Ṭariq, yenna-d neḥṣel. Neḥṣel, neḥṣel. Ma nehder-d diri-yaɣ, ma nsusem ččan-aɣ. Yenna-d ass-agi nesɛa, ḥemdullah, ad nɛiwen s wayen imi nezmer. Yenna-d mi ur nezmir ara ad nɛiwen définitivement. Yenna-d parce que nekkni daɣen nesɛa lewzin ara nseddu. Nesɛa des objectifs, nesɛa des projets. Yenna-d nekkini ur ttruḥuɣ ara ad d-reḍleɣ iṣurdiyen n lḥukuma ad ttxelliṣeɣ les intérêts, alors que iṣurdiyen-iw ttruḥun di cceɛb. Yenna-d nekk ass-agi-ni, je voudrais bien nekkini, ass-agi-ni, iṣurdiyen i d-ger lewzin-iw, s iṣurdiyen-nni i s ara d-aɣeɣ sin ikamyunen, tlata ikamyunen, 10 ikamyunen. Yenna-d ass-agi nekkini, bɣiɣ ad d-aɣeɣ 10 ikamyunen bac ad sbuciɣ 10, amek i s-qqaren, icufuren, 10 les mécaniciens neɣ 20 les mécaniciens, 10 n lɛibad ara iteddun yid-sen, ça veut dire nekk iṣurdiyen yettelḥaq-aɣ à gauche à droite, alors que lɛebd yezmer ad ixdem, ad yestenfeɛ iman-is, u ad ixdem s yiman-is, u ad d-yawi i yiman-is. Ini-ak nekkni ass-agi-nni, bac ad nruḥ ad ndévelopper lewzin-nneɣ, ad nruḥ ad d-nerḍel iṣurdiyen. Ini-ak nutni bac ad xelqen, akka i d-tenniḍ akken, ini-ak ẓriɣ la vidéo-nni txedmeḍ akkenni, ini-d c'est une très bonne vidéo, ini-d anida, c'est vrai, lɛebd Allah ɣaleb, ur yezmir ad ikreya une association bac ad iṭleb ad s-d-fken medden, nekkni c'est vrai, bac ad sen-d-nefk iṣurdiyen, c'est plus facile mi ara d-nefk, par exemple, i l'association, parce que tella une comptabilité, ur d-refdeɣ ara iṣurdiyen di la trésorerie, bac ad sen-d-fkeɣ, bac ad ten-ɛiwneɣ. Ini-ak nekk je préfère d la comptable ara sen-d-yefken iṣurdiyen, yettwaḥsab ad ten-id-nekkes deg les impôts. Ha-tt-a. Yenna-d, mais malheureusement, malheureusement, hder neɣ qqim, ur fehmen ara. Ur fehmen ara. Ini-ak iban nekkni ad d-yaweḍ lweqt anida ur nettɛawan ara. Ini-ak nezha le dernier live i txedmeḍ. Yenna-d, justement, d acu i nugad nekkni. Yenna-d nugad Ad d-yaweḍ lweqt akka i d-tenniḍ akkenni, lɛebd ad yettemmat deg uxxam, as-qqaren taddart n Wawezlagen, cḥal n yemɛalmen i sɛan, ur t-ɛawnen ara meskin ad yettwaṣwanyi. Ini-ak ass-agi-nni nettwaṭṭef dans un piège. Ini-ak d'un côté qqareɣ-as ḥemdullah Rebbi, aql-aɣ nekfi iman-nneɣ nettɛawan medden, d'un autre côté qqareɣ-as a lukan d axeddam i lliɣ, maɛlic. Axaṭer ass-agi nekkni on investit, azekka ma yella tekker tmes tenhezz lqaɛa, mačči kan ad uɣaleɣ à zéro. Ma sɛiɣ combien de milliards i yellan f uɛrur-iw parce que reḍleɣ-d iṣurdiyen deg la banque. Ini-ak, à ton avis, est-ce que ccɛeb ad ruḥen ɣur-i ad yi-ɛiwnen, ad yi-bnun baṭel, neɣ ad yi-ɛiwnen, neɣ ad yi-d-reḍlen iṣurdiyen bac ad ruḥeɣ ad xedmeɣ lwizin-agi, ad s-ɛiwdeɣ s wadda? Ini-ak ur d-ttruḥun ara. Ini-ak ass-agi di lewseɛ i llan. Ad ruḥen ad awin iṣurdiyen. Azekka ad yi-d-afen ɣliɣ, ad s-qqaren, ccah, ccah, ccah. Tfehmem-iyi-d a wladi? Sida mačči d akerh i ken-kerheɣ nekki, bac ad wen-d-iniɣ ata-ya diri-ken, neɣ. Non. Yabuda, lɛebd, yella win i yesɛan lkuraj ad iruḥ ad ixdem un commerce, ad irfed iman-is. Dagi i ssneɣ lɛibad, anida jewǧen, uɣen ixxamen, bran, tameṭṭut-nsen tewwi axxam-nni, uɣalen-d à zéro, recommencin, amek i s-qqaren, rran-d iṣurdiyen, xeddmen jour et nuit, ɛawden uɣen-d axxam, ɛawden zewǧen, bran, tameṭṭut-nni tewwi-yasen axxam. Ce qui veut dire, au fait, tout a à voir avec le courage. C'est pour ça, ass-agi-ni, ass-agi, nekkni nettqellib juste la facilité. Ur nettqellib ara nẓer lɛebd acu i yettɛic. Nettqellib ad nẓer juste lɣaci, ṭṭilet-iyi-d amek yettɛica. On s'en fout des autres. Mais maɛlic ma teṭṭalem-iyi-d nekkini amek i ttɛiceɣ. Ur d-nɛawed lḥaǧa. Ad d-yaweḍ lweqt, ad d-yaweḍ un certain moment, anida wen-d-nniɣ, les immigrés ur ken-ttɛawanen ara. Parce que sɛan des impôts à payer, sɛan les billets d'avion, sɛan loyer, sɛan lekra, sɛan loyer, c'est la même chose, sɛan les charges, sɛan lqecc. Dderya-nneɣ daɣen nekkni, dagi di Fransa, dagi la truḥeḍ ad teskriyeḍ dans une formation, obligé ad txellṣeḍ. Malgré lḥukuma tettɛawan, mais tettɛawan ara 100%. On te fait un exemple très simple, les handicapés msakit, les personnes en situation de handicap, politiquement correct. Ass-agi-nni lɛebd i yellan en situation de handicap, yesɛa fauteuil i t-id-yaɣ, l'assurance maladie ad s-d-rembourser waḥid waqila 30 à 40% n fauteuil-nni. Un fauteuil électrique, acḥal i yeswa? Yeswa entre 10 000 à 40 000 euros i ixeddem. 30%, c'est rien du tout. Mais bac ad idéplacer, bac ad yesɛu un confort, ad iruḥ ad d-irḍel iṣurdiyen bac ad d-yaɣ un fauteuil électrique. C'est pour ça ur d-nniɣ tura, imi ara yekker yiwen ad d-iruḥ ar tmurt, ad s-yini i yiwen deg tmurt d acu ara k-d-awiɣ, ad s-yini awi-d un iPhone 10, awi-d les Nike, les derniers Nike, awi-d les Michael Jordan, awi-d, awi-d, awi-d ayagi. Ce qui veut dire, au fait, qqaren lɣaci, ah, ṭṭalet amek i ttɛiceɣ. Mais jamais ṭṭalayen wayeḍ amek i yettɛic. Donc, ass-agi-nni, Ferkal Ṭariq, le 15 janvier 2022, yenna-yawen-d, bujit iman-nwen, ruḥet ad txedmem des associations, ruḥet ad txedmem des entreprises. Lḥukuma n Lezzayer tettɛawan, xedmet adossier. Si s'il faut tamusni, tella tmusni. Ass-agi-nni imɛellmen i yellan deg Wawzellagen, heddreɣ f Wawzellagen, puisque nekk d Awzellag. Ass-agi-nni truḥeḍ ɣer umɛellem, ad s-tiniḍ, ɛiwen-iyi, parce que mmi irbeḥ lbak, bɣiɣ ad s-xedmeɣ tameɣra, izmer ad k-yini, non. Ad s-tiniḍ, ɛiwen-iyi, bɣiɣ ad xedmeɣ taḥanut, s mi ara rebḥeɣ ad ak-ten-id-rreɣ, c'est un investissement. Ce qui veut dire, au lieu ad yeǧǧ iṣurdiyen-is di la banque, yefka-yak-ten-id i keččini. Keččini ad terfdeḍ iman-ik, asmi ara terfdeḍ iman-ik, ad s-d-terreḍ iṣurdiyen-nni. Ce qui veut dire, amɛellem-nni ur yesruḥ ara iṣurdiyen, kunwi tesfaydem deg iṣurdiyen-nni, yewwi-yawen-d lfayda, wa terram-as iṣurdiyen i wergaz n medden. Donc, a wladi, aql-aɣ le 15 janvier 2022. C'est pas la peine ad nuɣal la prochaine fois ar wannect-agi merra, parce que ça ne sert absolument à rien. Parce que win yebɣan ad yefhem, ad yefhem très facilement, aql-aɣ s teqbaylit i nhedder, malgré nsedday-d kra n wawalen s tefransist, Allah ɣaleb d ayen i yellan, on est un peuple francophone, akkagi. Donc, ass-agi, tebɣam ad txedmem des associations, ruḥet ad txedmem, mi ad d-yaweḍ lweqt anida amɛellem-nni ad wen-yini ur nezmir ara. Ur tezmirem ara ad s-tkecmem deg uɣbel anda ruḥen iṣurdiyen-ik. Ccɣel ma akken tura nekk ad d-iruḥ yiwen ɣur-i, ad k-yini ur sɛiɣ ara, efk-iyi-d. Ad s-iniɣ, sken-iyi-d le compte bancaire-inek. Non. Soit bɣiɣ ad t-ɛawneɣ, ad t-ɛawneɣ, soit bɣiɣ ara, ur t-ɛawneɣ ara. Mais je n'ai pas le droit ad s-iniɣ, sken-iyi-d le compte bancaire-inek. Acuɣer ur nezmir ara ad ndévelopper nekkni s Leqbayel? Ad tafeḍ aqbayli ad k-ipartaji les vidéos du monde entier. Les vidéos icinwayen, les vidéos iṭurkiyen, les vidéos ihendiyen, les vidéos merra le monde entier. Mais jamais ad ipartaji la vidéo-inek i yicinwayen, i yihendiyen, i yiṭurkiyen. C'est ça. Dagini i ɣ-tenɣa. Qqaren-as dagi tt-inɣa temmut. Tfehmem-iyi-d? Ce qui veut dire, ad npartaji la culture n wiyaḍ, mais la culture-nneɣ ur tt-nettpartaji ara. C'est pour ça, ass-agi, c'est malheureux. Anida ara nettwali des vidéos am tigi d-xedmeɣ akka, neɣ am tid i d-xedmen lɛibad i yesɛan deg uqerray-nsen, wid i d-yettawin ajdid, anida ur ttwapartajint ara, ad twaliḍ le peuple i k-iqqaren nebɣa ad nili soi-disant indépendant, ad tafeḍ ur ttpartajiyen la vidéo n ccḍeḥ, mi ur k-ittpartaji ara une vidéo d'économie, neɣ une vidéo sociale, neɣ une vidéo médicale, neɣ quelque chose comme ça. C'est un peuple assisté, ad yeqqim, c'est un peuple assisté. Nekkini, asmi i tedduɣ ad ruḥeɣ ad soigneɣ dagi di Fransa, jemɛeɣ-d iṣurdiyen, xedmeɣ pendant un moment, jemɛeɣ iṣurdiyen, ruḥeɣ-d ar Fransa, soigneɣ yes-sen. Malgré yeḍra-d wayen i yeḍran. Donc, ass-agi-nni a wladi, d dderya-nwen ma helken, d dderya-nwen. Ass-agi-nni, l'Afrique, par exemple, l'Afrique, ad teẓreḍ, ur sɛin ara ddwa, ur sɛin ara ixxamen, ur sɛin ara lmakla, ur sɛin ara lqecc. Ad tafeḍ urwen-d dderya, ad tafeḍ msakit, yettɣiḍ lḥal, ad twaliḍ ḥaca iɣsan. Mais nekkini, je me pose la question, peut-être diri-yi. Ad s-iniɣ i uberkan-agi, leɛnaya Rebbi, yeẓra la situation i yettɛic, yeẓra. Yeẓra ur yesɛi ara axxam, ur yesɛi ara iṣurdiyen, ur yesɛi ara lqecc, ur yesɛi ara lmakla, mi ad iruḥ ad yarew. Est-ce que ad tt-tfehmem? Tzemrem ad tt-tfehmem. Acuɣer? Parce que il y a l'ONU, il y a, amek i s-qqaren, le monde entier, anida ttruḥun ar din. Nutni, Fransa, ma truḥ ar l'Afrique, ad tettɛiwan lɛebd i yesɛan meskin iɣsan-is akka akkit, et cetera. Ɛni d win i ɣ truḥ? Truḥ ar la richesse n tmurt-nni. Tfehmem-iyi-d? Tout est politique. Tout est politique, a wladi. C'est pour ça i wen-d-nniɣ ass-agi, ur nkeččmet ara dans la politique. Parce que la politique, nexdem-itt avant la guerre, pendant la guerre, après la guerre. La politique, ur ɣ-tewwi ara nulle part. Ass-agi, tella yiwet lḥaǧa i yellan très, très importante, ass-agi-nni, lɛibad ttmmaten chaque jour deg tmurt n Leqbayel. Wa yemmut deg lehlak, wa yemmut deg ljiɛran, wa yemmut deg laẓ, wa kul yiwen d acu i yemmut. Ass-agi-nni, la priorité n uqbayli, ilaq ad iɛic, ilaq tameṭṭut ad tẓer arraw-is kkren-d. Ilaq tameṭṭut ur tettili ara d tagujilt. Ilaq arrac ad d-kkren ad ɛawnen imawlan-nsen, u ad ɛawnen iman-nsen. Ass-agi-nni, ilaq tamurt n Leqbayel ad testeɛfu. Ad testeɛfu pendant 5 ans, 10 ans, refdet-d iman-nwen, xedmet des associations, xedmet des coopératives, xedmet tiḥuna, des commerces, xedmet lewzinat. Plus ad trebḥem, plus ad tettafem iman-nwen. Ma d agla ass-agi, win ara wen-d-yinin acuɣer ur txeddmem ara, teqqarem, ah, ulac les moyens, ah, lḥukuma tgumma aɣ-d-tefk, lḥukuma teḥqer-aɣ. Donc ass-agi-nni, ad d-iniɣ lewzinat-agi-nni, imɛellmen-agi, i wi teṭṭalabem akka iṣurdiyen ad ken-ɛiwnen, est-ce que ur ten-teḥqir ara lḥukuma-nni? Est-ce que ur ten-ḥqir ara inselmen-nni? Est-ce que c'est le même pays neɣ c'est le même endroit deg i tɛacem kenwi d imɛellmen-agi-nni? Nekkni deg Wawezlagen, par exemple, toujours ad d-uɣaleɣ ɣer Wawezlagen, anida nesɛa tlata, rebɛa, xemsa yemɛellmen deg Aẓar Ameqqran, deg Wawezlagen, anida kkren-d sous l'autorité n lḥukuma n Lezzayer, kkren-d sous les mêmes conditions de vie, sauf que sɛan lkuraj, refden iman-nsen. Llan lɣaci, soit ur zmiren ara, soit ur bɣin ara, sɛan toujours la même phrase-nni i ineqqen akkenni, tegguma aɣ-tɛiwen lḥukuma. Ha-tt-a. Donc ass-agi-nni, lewzinat, est-ce que d lḥukuma i ten-iɛawnen? Ur ten-tɛawen ara lḥukuma. Ass-agi ten-iɛawnen d les banques. Yerna mačči d aɛiwen les banques. Mačči d aɛiwen tɛawen. Terḍel-asen-d iṣurdiyen, tewwi les intérêts deg-sen. Tfehmem-iyi-d a wladi? Ur d-fkiɣ yiwet un exemple. D taqcict. D taqcict, teɣra, teḥbes-d leqraya, texdem une formation, la photographie. Tfuk la photographie-nni, truḥ ar Helwan, texdem taḥanut photographe. Txeddem. Ciṭuḥ iṣurdiyen i yesɛa baba-s i tesɛa nettat, investin-ten daxel tḥanut-nni, texdem taḥanut. Est-ce que teṭṭal lḥukuma ur s-tefki ara? Ur teṭṭal ara. Est-ce que teṭṭal inselmen bloquin-tt? Ur teṭṭal ara. D acu i teṭṭal? Teṭṭal baba-s d yemma-s uḥwaǧen. Azekka ma yeɣli-d yiwen deg wayetma-s neɣ yessetma-s neɣ baba-s neɣ yemma-s helken, ilaq ad sɛun iṣurdiyen i s ara ṣwanyin, ur ttrajun ara deg ccɛeb ad asen-d-jemɛen. Donc d acu i texdem? Truḥ tekra un local, ur teẓri ara même pas ma tesɛu lɣaci neɣ ur tesɛi ara, texdem. Ass-agi, ḥemdullah Rebbi, txeddem. Yerna i Wawzellagen, leɛnaya-nwen, tettqellib un local dinna deg Iɣẓer Ameqqran, win i izemren ad d-yaf un local bac ad d-tuɣal deg Iḥelwan, ad d-tuɣal ar dinna, i teqreb ar imawlan-is akked wayetma-s d yessetma-s. Ha-t-an a wladi. Donc, ad d-iḥḍer lweqt anida ad ttemmaten dderya-nwen deg uxxam, yiwen ur sen-d-ittak. Ad ttemmaten imawlan-nwen daxel deg uxxam, yiwen ur sen-d-ittelḥaq. Ad temmtem kunwi, yiwen ur wen-d-ittelḥaq. Ad wen-d-fkeɣ juste une dernière entre parenthèses kan bac ad tfehmem bien, bien, bien d acu umi qqaren l'assistanat. D acu umi qqaren daɣen-nni? Lɛebd ur yettxemmim ara amek ara yexdem un commerce, amek ara isellek aqerruy-is. Ad imeyyez aqerruy-is, yessexdam-it amek ara yexdem, ad ipiyiji lɣaci bac ad t-ttɛawanen. Yenna-k yiwen deg taddart, ttejmaɛen-d iṣurdiyen, win yemmuten ad t-neṭlen. Illa yiwen daxel taddart-nni, yegguma ad ijmeɛ. Yegguma ad d-ijmeɛ iṣurdiyen. Yeqqar-as: "Nekk ur d-jemmɛeɣ ara. Ḍeggret-iyi ar yeɣẓer, ḍeggret-iyi ar wasif." Asmi yemmut, ibba yeẓra belli asmi ara yemmet, ad s-d-jemɛen lɣaci, wa t-neṭlen, parce que d lǧar-nsen, parce que d la famille-nsen. Ass-agi lɛibad merra, ad tafeḍ merra refden ixxamen-nsen. Ad tafeḍ ssnen merra lfayda deg ixxamen-nsen. Mais ad tafeḍ toujours ttrajun melmi ara sen-d-awin lɣaci, melmi ara sen-d-awin, melmi ara sen-d-awin, melmi ara sen-d-awin. Ce n'est pas comme ça que ça marche. Amɛellem Dda Muḥend, i t-iṛḥem Ṛebbi, yeɛru, iɛyu aɛrur-is, c'est des cloques. Yesqaren yerɣa waɛrur-is, yerɣa meskin waɛrur-is. Anida yeqqar-as i yemma-s, yeqqar-as: "A yemma, maɛlic." Le directeur asmi s-yenna, d 10 ixeddamen de plus i yellan, yenna-yas: "Je préfère ad xellṣeɣ fell-asen, ulama ad ten-ẓreɣ ttakren, neɣ ad ten-ẓreɣ ṭṭalaben, neɣ argaz yeǧǧa arraw-is yerwel parce que yezmir ad d-ixdem." Tfehmem-d a wladi, ce qui veut dire ass-agi-nni, ur ṭṭalayet ara kan belli kunwi teḥwaǧem. Ṭṭalet win i wen-d-yettaken akken, est-ce que yesɛa neɣ ur yesɛi ara. Ṭṭalet est-ce que yettalasen-as iṣurdiyen n medden neɣ ur s-ttalasen ara. C'est ça. Smeḥt-iyi a wladi ur wen-d-répondre ara parce que la vidéo-agi, elle est très, très importante d lɛali-tt. Anda wen-d-nniɣ, lḥukuma n Lezzayer ass-agi-nni, ṭelbet-asen iṣurdiyen ad awen-d-fken. Acuɣer? Parce que plus nutni ad awen-d-fken, kunwi ad txedmem des commerces, ad trebḥem, plus ad txelliṣem les impôts. Plus sselɛa-nni ara d-taɣem akkenni, ad ten-id-taɣem ar lḥukuma. Ce qui veut dire lḥukuma terbeḥ, tɛawen-iken i lebni, ass-agi-nni kunwi trefdem iman-nwen, daɣen txellṣem les impôts-nni, terram i lḥukuma. Donc lḥukuma n Lezzayer terbeḥ, donc ass-agi c'est pour ça i wen-d-tettak idrimen. C'est pour ça i wen-d-tettelḥaq idrimen. Parce que nettat daɣen tebɣa ad tdéveloppi tamurt, u même temps daɣen ad tdéveloppim kunwi. Mais ma teqqimem kan deg tinna, lḥukuma tgumma ad ɣ-d-tefk, ila ccɛeb ad ɣ-d-ijmeɛ, llan les immigrés ad ɣ-d-jemɛen, llan imɛelmen ad ɣ-d-jemɛen, ad d-yaweḍ yiwen wass anida y a rien du tout. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. J'espère du fond du cœur que la vidéo-agi ad tt-tpartajim, parce que d tagi ara ken-iselken i wazekka. Parce que ad d-iḥḍer lweqt anida imi ara yehlek yiwen deg uxxam ad iṭalab deg lɣaci ur s-d-jmiɛen ara. Dinna ara iẓer d acu d lqima upartaji n la vidéo, anida chacun ad yili responsable deg iman-is, wa ad isi ad ijmeɛ iṣurdiyen de côté, wa ad isi amek ara yessensibiliser lɣaci akken ad refden iman-nsen s yiman-nsen. Tebɣam ad truḥem ad tpartajim les vidéos n ccḍeḥ, tpartajim-tent. Tebɣam ad truḥem ad tpartajim les vidéos n seksu, ruḥ partajit. Tebɣam ad tpartajim les vidéos de propagande, ruḥ partajit. La vidéo-yagi-nni i yezmer ad ken-terfed, partajit neɣ ad tpartaji ara akken i tebɣam. Ha-tt-an a wladi, ad wen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen, et à la prochaine.